Crimping berfungsi untuk memotong kabel, menyambung kabel, dan mengupas isolator kabel. Lens tester untuk mengecek kabel UTP yang telah terpasang RJ45. Lens tester terdapat LED indikator yang fungsinya mengecek kebenaran pada kabel yang sedang kita cek. Konektor berfungsi untuk menghubungkan perangkat ke jaringan kabel internet. Konektor ini digunakan untuk menghubungkan perangkat seperti komputer, router, WiFi, dan printer jaringan ke jaringan lokalan atau internet sehingga memungkinkan transfer data dan komunikasi jaringan. Kabel UTP berfungsi untuk menghubungkan perangkat dalam jaringan lokal LAN seperti komputer, router, dan printer agar dapat saling bertukar data dan berbagi sumber daya seperti printer dan akses internet dengan cepat dan stabil. Langkah pertama, mengupas kulit kabel. Dengan cara diputar, jika sudah kelupas, baru ditarik kulit kabelnya. Lalu, pisahkan warna-warna kabel sesuai urutannya. Untuk kabel straight ada warna putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Setelah warnanya sudah tersusun, lalu kabel diluruskan. Setelah kabel sudah tersusun rapi, ratakan potongan kabel menggunakan tang crimping. Lalu masukkan kabel ke dalam RJ45. Yang putih oranye ada di sebelah kiri. Penjepit yang ada di konektor itu ada di bagian bawah. Jika kabel sudah masuk, dan pastikan kabel sesuai SOP, lalu ratakan kabel supaya mentok. Jika sudah dipastikan kabel rapi dan rata, kabel bisa di-crimping menggunakan tang crimping. Pastikan tembaganya sudah terkrimping dengan rapih.
Setelah kabel sudah dikerimping, selanjutnya kabel dicek menggunakan lens tester. Untuk kabel straight, lampu indikator yang menyala yaitu ada lampu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sampai 8.